Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Хӕрзбон загътой се скъолатӕ ӕмӕ сӕ сабийы бонтӕн. Нырвӕдон балӕудзысты ног царды къӕсӕрыл ног фӕндтимӕ. Нӕ республикӕйы рауагъдонтӕн знон бацӕттӕгонд ӕрцыд цымыдисон бӕрӕгбон. Алкӕй цӕсгомыл дӕр хъазыд амондджын мидбылхудт, алкӕй аив бакастӕй дӕр радис зӕрдӕ. Рауагъдонтӕн фидӕн ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загъта нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ацы азы рауагъдон балмӕ йӕ организацигӕнджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой иу мӕй размӕ ӕмӕ сӕ фӕнд уыд ацы аз скъола кастфӕуджытӕн ӕцӕг бӕрӕгбон саразын, цӕмӕй йӕ сӕ зӕрдыл бадарой бирӕ азты. Ацы хъуыддӕгтӕм рӕвдзысты нӕ горӕты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕ ӕмӕ та сын ацы хатт дӕр бантыст нӕ фӕсивӕдӕн ӕцӕг бӕрӕгбон саразын. Рауагъдон бал нӕ горӕты иууыл рӕсугъддӕр бынат театралон фӕзуаты ауадзын ссис традицион. Бӕрӕгбон ӕнӕ уазджытӕй нӕ фидауы. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы цӕрджытӕй дарддӕр уым хайад райсынц Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕ, уӕлдайдӕр популярон зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ адӕмы уарзон артисттӕ. Иууыл зӕрдӕмӕхъаргӕ та уый вӕййы, ӕмӕ нӕ рауагъдонтӕ сырхдарускал рӕсугъд фӕлыстӕй куы рацӕуынц. В этом году в школе 29 выпускников. Среди них 4 отличника и 13 ударников учебы. Победители республиканских научных конференций, победители творческих фестивалей и конкурсов песни и танца, спортсмены, победители школьных и республиканских мероприятий. Сӕрмагондӕй ацы аз рауагъдонтӕн раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты нӕ республикӕйы сӕргълӕг Бибылты Анатоли, парламенты сӕрдар Тадтаты Алан, ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов ӕмӕ уазӕг Мӕскуыйы Федерацийы Федералон Советӕй. Уважаемые преподаватели и, конечно же, выпускники, я поздравляю с этим очень значимым днем вашей жизни, с выпускным днем. Это день радостный и, скажем честно, определенный, определенно грустный, грустный. Потому что в этот день заканчивается ваше детство и начинается взрослая жизнь. В этот очень значимый для вас день я, конечно же, хочу вас поздравить прежде всего с праздником, пожелать вам счастья и удачи в этой жизни. Хочу, чтобы вы любили свою родину, свою отечество, свое отечество, чтобы на вашу жизнь, на вашу долю выпали только мирные годы. Президент йӕ арфӕйы банысан кодта, абон рауагъдонтыл фидӕны стыр ӕмӕ бӕрнон хӕстӕ кӕй ис. Алчидӕр сӕ цы професси равзӕрста, уым хорз специалист куы рацӕуа, уӕд нӕ республикӕйы сомбон уыдзӕн ӕнтыстджын. Все мы, начиная от ваших родителей, учителей, здесь собравшийся народ, те, которые стоят здесь на трибуне, все мы от вас ждем успехов, успехов в том жизненном пути, который каждый из вас выбрал. Что путь каждого из вас будет широким, путь каждого из вас принесет народу Южной Осетии много ярких имен и фамилий. Уверен, что каждый из вас будет стремиться достигать высоты жизненных целей. Где бы вы ни были, чем бы вы ни занимались, как бы жизнь ни распорядилась, вы должны всегда с гордостью говорить, мы родились в Южной Осетии, мы не должны подвести народ Южной Осетии. Абонӕй фӕстӕмӕ нӕ рауагъдонтӕн сӕ цард райдыдта ног дуг, фӕсте аззадысты сӕ царды иуыл рӕсугъддӕр ӕмӕ амондджындӕр азтӕ, айзӕлыд фӕстаг дзӕнгӕрӕг, уыимӕ радтой рауагъдон фӕлварӕнтӕ ӕмӕ ныр уыдонӕй алчидӕр слӕудзӕн царды йӕ равзаргӕ фӕндагыл. Театралон фӕзуаты сценӕйыл мадзалы организатортӕ ӕрӕмбырд кодтой нӕ республикӕйы популярондӕр зарӕггӕнджыты ӕмӕ арӕхстджындӕр сфӕлдыстадон коллективты. Сценӕйыл ма ралӕууыд ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ барухс кодта сочиаг музыкалон къорд Ice Band, стӕй мӕскуыйаг зындгонд диджей Паша Кириллов дӕр. Двигаемся активнее! Ӕртӕ сахаты театралон фӕзуаты уагъд цыдис рауагъдон балы бӕрӕгбон. Концертон программӕйы фӕстӕ зноны скъоладзаутӕ адарддӕр кодтой сӕ хъӕлдзӕг мадзал. Плитьяна Усаты Заур, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъдабон. Медицинон ифтонгады хъӕндзинӕдтӕ рафӕлгъауын ӕмӕ сӕ аиуварс кӕнын уый нысанӕн Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххуындӕр цӕудзысты специалисттӕ, цӕмӕй рынчындоны техникон уавӕрмӕ аздахой лӕмбынӕг хъусдард ӕмӕ скъуыддзаг ӕрцӕуой ӕппӕт фарстытӕ дӕр, банысан кодта йӕ раныхасы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Наниты Суслан. Уый ма науӕдзхӕссӕг базарты Стеллӕн ӕрдзырдта дарддӕры перспективӕтыл дӕр. Медицинон ифтонгад ӕмӕ уымӕй пайда кӕныны эффективондзинад ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад лӕмбынӕг инвентаризаци ауагъта республикон бирӕпрофилон медицинон центры. Министр Наниты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, министрадмӕ цыд хъӕстытӕ, кӕцытӕ баст уыдысты иу кӕнӕ иннӕ ифтонгад хӕлд кӕй у, уый фӕдыл. Арӕх-иу фехӕлдысты флюорографийы, рентгены ӕмӕ компьютерон томографийы аппараттӕ. Самое важное оборудование – это оборудование лучевой диагностики. Это флюорографы, рентген-аппараты которые, и КТ-аппарат, которые, как мне известно, периодически выходили из строя. И во время пандемии год назад, вот, например, КТ-аппарат долго, длительное время не работал. Это жизненно необходимые аппараты для диагностики от ковид-инфекции. Сӕрмагонд къамис бабӕрӕг кодта республикон бирӕпрофилон медицинон центр куыд ифтонг у ӕмӕ ифтонгады техникон уавӕр куыд у, уыдӕттӕ рабӕрӕг цы хъӕндзинӕдтӕ ӕрцыдысты, уыдон иуварсгонд ӕрцӕудзысты. Уый нысанӕн Наниты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ республикӕмӕ ӕрхондзысты специалистты, кӕцытӕ ӕрӕвналдзысты ацы фарстытӕ аскъуыддзаг кӕнынмӕ. Наши шаги будут разделены на два этапа. Первым этапом мы приглашаем уже специалистов из Российской Федерации, медицинских инженеров, с которыми будут заключены договоры по ремонту этой техники. Вот непосредственно этим занимается заместитель Приходько Александр Сергеевич. Первым этапом нам починит всю медицинскую технику, имеющуюся у нас на балансе. Вторым этапом мы заключим договор дополнительный о уже систематическом обслуживании всей медицинской техники. То есть будет существовать график, согласно которому вот эти медицинские инженерные организации берут на себя обязательства систематического в соответствии с графиками осмотра вот всей медицинской техники. Уымӕй уӕлдай ма Наниты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ бирӕпрофилон медицинон центры ис нырыккон бӕрзонд технологион ифтонгад, кӕцыйӕ нырма никуы пайда кодтой. Это оборудование выявлено и будет обязательно введено в эксплуатацию. То есть этот вопрос будет решен комплексно и системно. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, бирӕпрофилон медицинон центрӕн фадат ис бӕрзонд технологион медицинон ӕххуыс бакӕнын. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм ног ифтонгадыл чи кусы, ахӕм специалисттӕ дӕр нӕм ис. Бязырты Стелла, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Фӕрогдӕр уыдзӕнис сӕ уавӕр. Знауыры районы Урсдуры хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй тыхстысты доны цухдзинад кӕй ӕййӕфтой, уый тыххӕй. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, иннӕ проблемӕтӕ дӕр цадӕггай иуварс кӕй цӕудзысты. Знауыры районы Урсдуры хъӕумӕ уадзынц нуазыны дон. Ацы хъӕумӕ дон нӕ цыд фӕндзай азӕй фылдӕр ӕмӕ цӕрджыты дон хӕссын хъуыд сыхаг хъӕутӕй. Ӕмӕ сын уый та ӕвзарын кодта зындзинӕдтӕ. Ныр районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарады кусджытӕ цыппар бон кусынц хъӕумӕ дон рауадзыныл. Ӕмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕнд кӕнынц цалдӕр бонмӕ фӕуын. Урсдуры тынг стыр проблемӕ уыди донимӕ. Никуы сӕм ссыди дон, нӕдӕр сӕ хӕдзӕрттӕм, нӕдӕр нуазыны дон, сӕ суадон дӕр басури. Берӕн кусӕм ӕууыл, сӕмӕдӕриддӕр цӕнсорозӕм ӕвӕртӕ сӕмӕ дон сӕуакод суадоны дон, афтӕ кӕмдӕр сӕхрадоны дӕр стӕртӕ бакусой. Хъӕуы цӕрджытӕ тынг тыхстысты, донхӕры дон сӕм кӕй нӕй, уый тыххӕй дӕр. Кӕд нуазыны дон сыхаг хъӕутӕй ластой, уӕд сӕ цӕхӕрадӕттӕ та донхӕр цыдысты ӕрмӕстдӕр къӕвдайы руаджы. Ныр уыцы проблемӕ дӕр хъуамӕ скъуыддзаг ӕрцӕуа. Котетри урсдуры нуазӕм сын дон тынг зын уавӕры уыдысты, бынтондӕр сӕм нал ссыдис. Нӕдӕр фосӕн адӕм ма сӕхуыдтӕг хастой кӕсӕйдӕрты, фӕлӕ фосӕн бынтон зын уавӕртӕ уыдис. Ен сын мӕнӕ арыз ссӕуы, вӕрдты ссыди кольцотӕ. Сӕрды куы фӕцъус уӕд та мотор вӕрд ӕрсӕудженис, мӕ сын моторӕй кусдженис. Хъӕуы цӕрджытӕ ӕхсызгонӕй сымбӕлдысты ацы хабарыл. Спасибо, ребята, что нам делаете воду. У нас столько времени воды не было. Вот. А теперь будет у нас вода. Большое-большое спасибо. Стыр бузныг у, кӕддӕриддӕр зӕрдылозы хъуыддагыл лӕууыди мӕ мах ӕрхъуыды кодта, мах цы 600 зомсӕр. Мӕ 600 мах ма уыди, мӕнӕ хафта кӕрӕдзи хастам дон, дон нӕм вообще дӕр нӕ уыди. Мах нӕ сельсовет хъуыды дӕр никуы кодта, зилетӕ дӕлӕмӕ домсӕрӕг нӕй. Хафта нӕ хуыдтой. Мӕ ерын чи рхъуыды кодта, уыдонӕн стыр бузныг, сымахӕн дӕр, правительствойӕн дӕр, кӕйдӕриддӕр зӕрдыл лӕууыдыстӕм. Большое им спасибо. Мӕнӕн ӕрхъуыды кодтой мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ хистӕрӕн дӕр, кӕстӕртӕн дӕр сӕ тых нӕнизӕй бахӕрӕд. Ныр ӕртӕ боны хам кусынч. Мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Канофажнам дон дӕр нӕ шеди, нӕ фос дӕр нӕ донӕй мордысты. Хъӕстытӕ кодтам, ничи нӕ хъуыды кодта. Ерын мӕнӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уӕд, Знауыры хистӕрӕн дӕр, Тотойы Волонӕн дӕр, правительствойӕн иуылдӕр рон ӕрхъуыды кодта. Мӕнӕн дон аразынч, мӕнӕ ӕртӕ боны фыдӕбон кӕнын чос лӕппутӕ. Урсдуры хъӕуы цӕрджытӕ ма тыхсынц, электроны рухс сӕм арӕх кӕй хӕссы, уый тыххӕй дӕр. Знауыры районы администраци сын ныфс бавӕрдта, ӕввахс рӕстӕджы ацы проблемӕ дӕр скъуыддзаг кӕй ӕрцӕудзӕн, уымӕй. Чертхъоты Регина, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Спорт ӕндавы сывӕллӕттӕн сӕ рӕзынад ӕмӕ размӕцыдыл, уымӕй уӕлдай ма фидар кӕны сӕ удыхъӕд дӕр. Нӕ бӕстӕйы фӕсивӕды хсӕн популярон кӕнынц спорты хицӕн хуызтӕ, уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы ӕмбуар хӕстӕй архайды хъуыддагмӕ. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, сывӕллӕтты тынг разӕнгард кӕны спорты ацы хуыз ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Сывӕллоны физикон размӕцыд баст у спортивон архайдимӕ, гоймаг хъуамӕ размӕ цӕуа куыд зондӕй, афтӕ физикон ӕгъдауӕй дӕр. Нӕ республикӕйы фӕсивӕд активон архайынц спорты алы хуызты. Фӕстаг рӕстӕджы рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн популярон систы ӕмбуар хӕсты хицӕн хуызтӕ, уыдон нымӕцы комплексон ӕмбуар хӕйттӕй дӕр. Бокс, кикбоксинг, уӕгъдибар хъӕбысхӕст, самбо уыцы иу рӕстӕджы цалдӕр дисциплинӕ ӕрбаиу кӕнын у комплексон ӕмбуар хӕст. Ныры рӕстӕджы республикӕйы ӕрмӕстдӕр ис ӕвзонг спортсменты иу къорд, кӕцытӕ архайынц спорты ацы хуызӕй. Сывӕллӕтты тренировкӕ кӕны ӕвзонг, фӕлӕ перспективон тренер Дзабиты Артем. Уымӕ ис стыр фӕлтӕрддзинад спорты ацы хуызы. Йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ уымӕн йӕ цард ӕппынӕдзух у баст спортимӕ. Архайдта кикбоксингӕй, активон хайад иста алыхуызон ерысты. Комплексный, гыццылӕй кикбоксингмӕ сыдтӕн, афтӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ рагуарзы тренировкӕ кӕнынмӕ. Сывӕллӕттӕ дӕр уӕзмӕ гыццыл тамако дымыны бӕсты тренировкӕ кӕнын. Ӕрӕджы та ссис турнир «Спецназ мира против террора и наркоугрозы» уӕлахиздзау, кӕцы уагъд цыд республикӕйы. Дыууӕ тренировкӕ кӕнӕм. Ӕмӕ скъолайы зал райстам группа офтаума 8 азӕй райдыдта ӕмӕ 17 сӕм хистӕр чызджытӕ дӕр нӕм и, лӕппутӕ дӕр. Сӕрды уже ма сӕ выносливость на физику боксермӕ воздухмӕ хуыздӕр. Ӕмӕ кӕнӕм дыууӕ къуыри зӕгъӕм. Бон дыууӕ тренировкӕ кӕнын байдам алы бон дӕр. Фӕлӕ нӕ через день вӕййын бойдӕр. Изӕры дӕр? О, изӕры. Мӕ райсом дӕр зарядка кӕнын сыстын алчидӕр. Дзабиты Артем ӕрмӕст хорз тренер нӕ, фӕлӕ ма у нӕ бӕстӕйы патриот дӕр. Коронавирусы пандемияйы рӕстӕджы уый бархионӕй бацыд сырх зонӕмӕ. Комплексон ӕмбуархӕстӕй секци бакӕныны хъуыды та Артеммӕ фӕзынд 2 азы размӕ. Артем нын куыд радзырдта, афтӕмӕй ӕмбуархӕстӕй архайын ӕндавы сывӕллӕттӕн сӕ рӕзынад ӕмӕ размӕцыдыл. Уымӕй уӕлдай ма фидар кӕны сӕ удыгъӕд, ахӕм сывӕллӕттӕ вӕййынц фӕразон ӕмӕ ӕнӕниздӕр. Ныры рӕстӕджы къорды ис 25 спортсмены, куыд лӕппутӕ, афтӕ чызджытӕ дӕр. Тренер нын куыд радзырдта, афтӕмӕй уый фыццаг нӕ фӕнды чызджыты райсын, фӕлӕ ныр йӕ хъуыды цӕхгӕр фӕивта. Нӕ, кӕд тыхджындӕр не сты, къаддӕр ницӕмӕст. Желание сам тынгдӕр и. По крайней мере, мӕнӕ сыстыр мын заводыда. Гиггецып чызгнамима. Мӕ дыууӕ кӕстӕртӕ сты Орай навайма, йӕхи йӕстимӕ лӕппутимӕ кӕнын бойдӕр. Фӕстаг хатт ӕвзонг спортсментӕ хайад истой Цӕгат Ирыстоны уагъдцӕуӕг хӕстон аивӕдты фестивалы. Нӕ бӕстӕйы ерысты хайад райстой цыппар спортсмены ӕмӕ се ппӕт дӕр бацахстой призон бынӕттӕ. 40 сывӕллон куыд мӕ 40 дӕр сыдысты призтимӕ. Дыууӕ второй мӕ, дыууӕ третий рхаста. Сывӕллӕттӕ тренировкӕ кӕнынц серьезонӕй, ис сӕм дарддӕр стыр фӕндтӕ, се ппӕт дӕр тырнынц дунейы ӕмвӕзадыл спортсментӕ суӕвынмӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны кад бӕрзонд сисынмӕ. Арӕх вӕййынц соревнованитӕ. Чемпион суын. Дыууӕ тренировкӕтӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Соревнованиты дӕр уыдыстӕм маджы бынӕттӕ бацахстам. Мӕн фӕнды, цӕмӕй чемпион мира суын. Тренеры ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕд сывӕллӕттӕн каникултӕ ис, уӕддӕр нӕ рауадзынц иунӕг тренировкӕ дӕр. Райсом авды рдӕгыл ӕрӕмбырд вӕййынц зарядкӕ ӕмӕ изӕры та сын вӕййы тренировкӕтӕ. Уыдон уӕгъд фӕцӕуынц фыццӕгӕм скъолайы бӕстыхайы, фӕлӕ ныры рӕстӕджы сывӕллӕттӕ фылдӕр тренировкӕ кӕнынц сатӕг уӕлдӕфы. Гобозтагондӕ Кокойты Александр, Ӕрсойты Зарема информацион рауагъд абон. Сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой бӕндӕн ивазын, ядро ӕмӕ гиритӕ исынӕй. Ленингоры районы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайад ауагъта спортивон турнир. Йӕ хайадисджытӕ равдыстой уӕлахизмӕ стыр тырнындзинад. Хуыздӕр спортивон цӕттӕдзинад чи равдыста, уыдон та ӕрцыдысты хорзӕхджын. Фӕсивӕды боны цытӕ Ленингоры поселочы ӕрвылаз дӕр уагъд ӕрцӕуынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Ныр дӕр та районы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайад ауагъта спортивон турнир поселочы цӕрджыты мидӕггагон хъуыддӕгты управлени ӕмӕ зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайы кусджыты хсӕн. Спортивон ерыстӕм ӕрбацыд бирӕ фӕсивӕд, кӕцытӕ сӕ тыхтӕ ӕвзӕрстой бӕндӕн ивазын, ядро ӕмӕ гиритӕ исынӕй. Ерысты хайадисджытӕй алкӕмӕн дӕр уыд хорз зӕрдӕйы равг ӕмӕ сӕ алчидӕр тырныдта уӕлахизмӕ. Турнир ацыд хӕлар атмосферӕйы ӕмӕ йӕ фӕуд уӕлахиздзауты районы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайады сӕргълӕууӕг Бестауты Казимир схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй ӕмӕ сын радта ӕхцайы премитӕ. Ядро хсӕнӕй первый бынат райста Кибилов Владимир. Гири исынӕй первый бынат Битаров Автандил. Перетягивание каната первое место занимает команда поселка Ленингор. Традиционный турниртӕн ӕмӕлхатт дӕр вӕййы футбол, волейбол, фӕлӕ алчи футбол ӕмӕ волейболӕй хъазын нӕ зоны. Поселок ис хорз молодежь, фӕндыди сӕ сӕ тыхтӕ равзарын. Мӕ сын сарӕзтам силовой турниртӕ. Куыд сӕ федтам, афтӕмӕй сты иуылдӕр тыхджын лӕппутӕ. Награждат кодтам ӕрмӕстдӕр победительты. Командӕйы дӕр первый бынат чи систа ӕмӕ индивидуальный дӕр гири ядротӕй первый чи систа, награждат кодтам ӕрмӕстдӕр уыдон. Ерысты хайадисджытӕн сӕхӕдӕг куыд загътой, афтӕмӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц ахӕм турниртӕм ӕмӕ сӕ райсынц активон хайад, бафӕлварынц сӕ тыхтӕ ӕмӕ бацин кӕнынц кӕрӕдзийы ӕнтыстыл. Рамбылдтам ядройы парнӕй, МЧС-ы кусӕг дӕн, МЧС-ы коллективимӕ спортӕй представлять кӕнӕм, алы хатт дӕр принимать кӕнӕм участитӕ. Нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ахӕм мероприятитӕ, тынг дзӕбӕх хорз у молодежӕн, лӕппутӕн. Арӕхдӕр куы уайт, уӕд ӕвзӕрдӕр нӕ уайд. Лӕппутӕ сӕхӕдӕг дӕр тренировкӕ кӕнынц, нӕхимидӕг дӕр МЧС-ы кусӕм нӕхи уӕлӕмӕ, рауади афтӕ ӕхсызгон мӕхицӕн дӕр уыдис. Такие мероприятия у нас часто происходят. Вот недавно был по теннису, сейчас вот перетягивание канат. И все ждут такие мероприятия, все с большим желанием там и принимают участие, и с огромным удовольствием это все происходит. Конечно, спасибо и администрации, и отдела спорта, что вот не всегда, всегда поддерживают вот такие мероприятия. Это только в пользу. Июлы мӕйы Ленингоры районы администрацийы фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты хайады кусджытӕн уыдзӕн улӕфт августы мӕй та сӕ куыстмӕ куы рахизой, уӕд та ауадздзысты турнир футболӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы нын нӕ республикӕйы хӕдбардзинад 13 азы размӕ кӕй банымадта, уый цытӕн. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Сойты Зарема, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм донывдӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕасӕст, чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 36 градусы. Ивгӕасӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм боны гъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 23, ӕхсӕвы 12 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕасӕст, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 29, ӕхсӕвы 16 градусы. Ивгӕасӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 32, ӕхсӕвы 17 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.